Ja, ta faro mora iti sam, če slučajno dol pade. Pa ja, čekaj, snimam. I don't think it's wise. I have 100 kilograms. Go first, then Go, Veronica! You have to be... No, you have to go with you. I think he will die. It's definitely. Yes. You will die. Čaki, neće! Why are you making food? Last food? No, I'm shooting. Yes, goodbye. Have a nice day. Have a nice night. Majno, pa si videl, da ima noter ono. Ja, baje, da sam prideš čez. Don't look down, you will die! Hey Joe! Where are you going? With that gun on your hand? What, if you fall down, you can only drown. Nothing special. No, you can't. Of course you can. Of course you can, yes. Hey Joe! Where are you going? With that gun on your hand? I like that. Нормалира, да знакаш, а си го бай на тук. Че най се радар да си на бутилка. Не става. Не става, плава. Kako zmiram, ne, moče zmiram. Gremo! Gremo! Pa ne bom tukaj zdaj med drevje skakal, no? Zgodaj sem stal, stvari v ricah zmetal in jo mahnil direktno na nasprem. In cementarne je šlo, megla me bode v oko, prečkam Savo, zaženem se v hrib. V prve rajke so pikam, si rokave zavikam, le počasi jo ide navzgor. Nikjer ni konca teh rajk, za vsako moje ovim, na koncu gozo zagledam domov. Don't go back. Don't run. Hello, motherfuckers. Skozi vas Prešerno grem, se naokrog ozrem, po noči nekdo je škarfo razbil. Se je preveč veselil, malo spoti zavil, sicer pa glavno ostal je živ. Tvoj se name omamlja in vsak pes me oznaja, jaz jo pa lagam veselo naprej. Čez pot so srne skočile, se v gosti zgubile, da v koncu sem drugič počil.
Veš, da je pitna na sklepu, ne? A ja. Ja, če piše boli. Ja, lade ni, veš. Le malo ti je ostalo, telo je vodo dalo, mogoče smreke štrlijo v nebo. Še zadnji pukel prehodim, gum nikdar ne pohodim, tako prispel sem končno na dom. Takrat pogled se razvije, oster veter zavije, nad mano plese modro nebo. Sam na vrhu stojim, eno dolino strmim, streš med plino, išče tvoj dom.